开始哦。 O halofotik miya. Hay. Ya, kiso. Ira kamo i kodolay to ko 'orip no mita toya to nafohodan no misatafalongay. Cima ko makatosilay i tamowanan o 'ayaw a 'orip no niyam to o sofoc a mama a akong. Caay kami pakadodo to no namo sa, caay kamo pihacay a mitosil i tamowanan o 'ayaw a 'orip. Matini o kapah no niyaro'. Mangalay a mifekad to naw laleko no namo o to'as matini. Sa ira ko mipitihay nara o kapah no niyaro' a mitengil i tamiyanan o misalafowakay a selal ha, kamo o akong sa safafaw 'orip. Kano namo ho ko sangahapan no mako anohoni a paini. Ta caay ka siwala, ta caay ka sikakangodoan ko pipaini no mako o sofoc o sanay kinian ya. Kay 'afala ka'apaponong ho no sofoc a micekor i tamiyanan o wawa. Ta masalalan ko pipaini no niyam anohoni o sanay kinian a mitonanang haca i tamowanan o to'as. Ya, kamo ko 'ayaw minawalah kita akong. Tangasa kisowanan hi akong a 'apak. Yana sangahapan no miso patorodoh kako. O fana' no miso a akong a karokolas. Yana kongko no miso i tamiyanan o sofoc. Paini kami o sofoc anohoni. Tamatiya o nika soni no sarongasiwan ko sapaini no niyam to kapah no niyaro' o sanay kinian. Ya, matatakidah kita. Cus. Ya, matini a nika sa'opo no mita, ya, i 3月份, ira kira ka sa'opo no mita o niyaro' o tomok ato tangasa o kakaholo no kako selal itiya. Sa matira kira ka sa'opo itiya i, sifaloco' kami kira ci Katinoko kako to pakayni to. Ira ko pitengilan no mita o kapah itini to sowal no Pangcah sanay kinian a Tapang kinian a kami. Matini kami ato tangasa i safa no niyam i, icowa aca kami mitengil to matini a ngapa. Sa misafaloco' kami to mahaenay a nika sa'opo to mahaenay. Sa i 4 folad, 5 folad, i 6月, 7月 sanay, ira to maikaget kina cecay kami to mihaenay, mipainiay to no Pangcah a sowal. Nawhani, haira to ko kapah no mita, tona mita a mitengil to sowal no mita o misatafalongay. Saan ko faloco' no mako o safa sa. Onto i 8月, i 7月 kamo kira o kaka ako, ira aca ko rakat ako nama'eway. Sa, matelel haca tara to i, anini to a kasinoma no namo. Na matahidang no niyam ko mamitengil no to pipaini namo kaka ri. Sa, kanga malitemoh ko ira aca ko pipahel itini Kalingko sa i, ira ko roma tamdaw takanay a miwin to wawa nira sa, mato'away ko aro' nira itini sa ko pipaini no mako. Hatiniay, paini no mako. Ka. Hay. Nga'ay ko mahaen, nawhani, ano awaay ko tamiyanan mita, ano cecay ka pafina ko mita sa i, ira ko hiya kira. Mialaay to hiya, miyana anini a yang iha. Ancila sato ri, sanga'en no niyam to ko codad, yana nipainian namo, sanga'en niyam ko codad ta ira ko nanengnengen no hiya, no caay ka taos tamiyan a kapah, o wawa, tangasa i ho. Malahiya to, malafana' to no hiya, no ano 'ayaw no wawa no mita. Ay, ira ko pidoedoan nira to hiya. tamowanan, nawhani, pafalok, palafalok sato ko hiya kira, ko 'orip, roma sato ko hiya, ko rayray no misaselalay, nanay o pakayni i nipangiyan no namo, cipahay cifaloco' ko kapah no niyaro' a midodo to o fangcalay a pinangan no rayray no namo sanay. Na, ya, kati tamowanan a 哥哥。 他们老高可能有写叫哥的。对，叫哥。Ato, matini sato o koka no mita haw. Pa'icel sato matini ko koka no mita, pa'icel to a mipahawa to sowal no mita o 哥哥 o itini i Taywan a 原住民。 To malo 第二个国家语言嘛，对不对？所以 tangasa sato kita i no aniniay no mita a 'orip, nengneng sa kita ko safasafa no mita. O holam to kiyami, ko sapacawi, sapilicay nira. Pakanengneng kako to matini ri. Cima, ano to'as, to'as sato kita ri, awaay to ko tihi no mita, micingaw to no Pangcah. Sa ko no mako sa. Nanay o matini a fana' no namo kaka. Nanay ano mapatinak no mita itini i niyaro' i, maca hakiya ko tahepalan no safa ato no kapah, saan ko no mako a faloco' sa. Ano ira, ano saan ko matiniay no mita itini i niyaro' ko matiniay a papaini to ngapan matiniay no Pangcah i, macowa kira cara o safa, o sararem. Saan ko no mako a patala'ayaw ko faloco' sa. Ano hacay ka hacowacowa ko tamdaw no mita anini, ira ko piloing ninian kira. Nawhani, ano maloing kinian i, ano hacowaay to ko sararem i, aka, ira ko pidoedoan, sa ira ko pinanaman to ngapa, saan kami. Sa mahaenay hana kira faloco'. Madodo a sato kako to sasowalen to. Macodad ako ko sapitengil tamowanan kaka. Hay. O sanga'ay o sapitengil no mako i tamowanan kaka ri. O sanga'ay a pisowal namo tatosa a kaka ri, i hacowaay a miheca kamo. Na, pacapaini kami to mahaenay, alacecay kamo kaka to. Ira ko no miso a pisangkal i nansay kiso, o kaka, kiyongi, ira ko no miso kira ka. Pacapaini tinan, kaka to. Cima ko 'ayaw namo. Hay. Itiya yo miteka kako a miselal. Itiya yo pasafa to misalacelesay a selal itiya. Itiya na mihecaan wa, Mi国中 ho i. 大概 hay, itiya i 国中三年级 matiya. Kiyana a pikihatiya ako to laceles. Nai cowaay a fana' itiya to matiraay sa. Nai tiya kako i 国中三年级 mikihatiya to laceles. Kapasafa ko laceles to 1年还是2年 na, kapipasafa to laceles. Ta mikihatiya to, mayoyang to ko ina itiya. Aka ho, makadodo kamo to wakawak no kaka saan to, o faloco' kira. Maihang to kapot a mikihatiya itiya. Sa midodo to kaka, to kaka kaka mipolong masa ko iraay ci kaka ci Lingwante i sakabiyaw hiwa. Sa mikihatiya kako ciranan a mipolong ta i laceles. Matira ko no mako a pisangka to selal. Hay. Ta matini han i sa'osien ni. Lowan han ko nipikasaselak matayal tara i koway ato i hitay ano han i, 也应该也有35年了啦 i selal. Hay. Hati mahan kiya no mako tah matini caay ho pa'aliwac kako to selal. Hay ri, itiya misangka kiwkako i, mo malecaday to, o kaka cira i, 'ayaw cira. Itiya misangka, o matihang to no hanghang. Ya i 'ayaway a moli a 'orip ri, o mahamiyo waselo o loma'. Makayat ho no selal micanciyar ri, 不必一定要去 kita. Nawhan ri, tayra ho maro' mitengil, matapal to no kaka kiw kiso, wawa nira, wawa nira. 因为以前的年轻人在部落相当特别多，我们那个时代，我们那个时代，我们的班级有三班，将近有150位以上到180，甲乙丙，一班50位。 Itiya ho ko no niyam itiya. No kaka ri 甲乙丙丁，我们的上上一届， 四班。 所以，所有的年轻人没有地方可以去外面，大部分这条路没有灯，也没有柏油路。那时候，i mamang i 国中还没有柏油路，我们的路。可是呢，都是木材、木头，mataring i loma'。 你没有去参加，他就用那个木材清了。我们一定要去咯。你今天晚上有报到，第二天没有，没有木材了。老人家就骂，他就讲说，懒惰，就是这样，一定要去。 哪一个没有去？每一家，所有年轻人知道你在家里，一定要去。 Mara, ini ara. Hay, o 'ayaway matira ko pisangka itiya ri. Itiya misangka sangra'ay, 连母语都不会讲，我连一句话都不会，我只有听长辈 i 'ayaw paini. 以前跟现在的时代完全不同。在部落的那个服从，在外面听不到。 三个阶层，四个阶层，本来是四个。O sakakaay, 那时候 o Laceles, sasafaay, panasa i la'owic, pakongko. Panasa i la'owic. Hay, pakongko saan, 时间到，回去。另外一个阶层，pakongko. 这里，这里，这里，没有回家。Itiya. Hay. O tayal ri 将近2个礼拜。 O tayal no, misakopang 不是邻长，只有村长主办单位 'ayaw yo. Misakopang ay. O 主办单位, mama no niyaro'. O 主办单位 'ayaw. 'Ayaw. Misakopangay, misafel o kapah. O kapah saan, 所有 tayra mililafay ko finawlan. I hiya, mahan ko ni 'ayaway i picodadan, hiya, sangra'ay ko misangka. Itiya sato ri, o teloc ko Laceles ri. O maan ko pasifana'ay, fafakien. Fafakien. Fafakien 就是我们 kaka. O lakowa'. O lakowa'. 舅舅那辈。 Ko mikeriday. Awaay to ko tayal, misowal, mapaherek. Hay, kati, mitengil, wawa nima. 第一次讲话的时候，ya, sakira, wawa nira han, 讲三句。 Ci Kiyong karo, ci Karo han ci mama so, 他就讲，从那边学习。 就开始会听的，以后你都在你的记忆都在存在了，不会忘记。 Mahaenay a, itiya ko pitengil, ya. Itiya sato i, min han ako pakongko ko no mako, sa ito pitiol. Sanay. Matira. 那一年, pasafa to kira to lafowak. O, tayra to i lafowak, pasafa. Pasafa to lafowak. 第一年可能我没有在。 第二年我回来。Kako, tawma kako ri, awaay to ko kaka ako yo. Malahitay. Malahitay to. Malahitay to. Hitay kami. Men. Malahitay to men. Ira ko sowal no mama ako. No i 'ayaway, pifetfet, hiya, pifetfet to kapah ri. Pili'an, malainay. Malainay. Saan. 没有全部。 打屁股没有，他只有，你不是说上来你一定要讲哦。Kiso, itini i lalan, paka'araw to faki, caay ca pilicay, piro ko kaka kako. Hay kaka, caay ka sangkiw kiso. Niyan a safetfet no mako, ano cen, ano maan kirana intern miso takowanan, fana' sa micinglaw ko no 'ayaw, 很会讲母语。 Ya, tete haw ko, o sakafana' no miso to kaka. Miteka kako misangka ri, o rarayay ko cokor. Hay. Awaay to kiya 'ayaway tosa, sapipapelo ri, karayay, moyo'ay. Han sa i 肩膀, 'afalang. An, sa cacay. Miteka kako misangka, ira sa, sapalo kira. Hay. Fur, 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 sa ni. Ko sapalo. Hay. 哎呦，没有。爸爸妈妈，我受伤了。没有。那时候，被打的才是一个勇士。 Hay, 'aloman kira. Miteka pasafa ko lafok itiya, ka misowal i, 将近有60位。 60位。 第二年一样。 60位。 60位 to, 回 loma'ay yo. 回来就是100多位嘛。一个阶层，lafok 那时候。Mahaen, 每次的 misowal, 我一直听。Ni 'ayaway a moli, kako mitengil to pipakongko no 身份证。 Nawhani o kaka takoraceres, fafakien ko ma'oway. O, aya, 他又是 latomaay ci 身份证 ri. Kakaholol. Kakaholol cira. No lakowa. Lakowa. Cira pakongko. Mano caay ko kongko. Kamo o kapah. O teloc no niyaro' kamo. Yan 'ayaway kami han to maan no fafaw a 'orip, mikatengil no mako to no 'ayaway. O teloc no niyaro' ri, todong no sanga'. Saan kira ko hiya. Caay ka o latek, 什么叫做 ilisin, hahay, hahay, sa ko anini. 我们是祭拜祖先，敬老尊贤。 Saan itiraw i saksakay. Nisa'icelan no kapah, ira sapacoma. 那个 mipahko, 你看老人家还可以去散散吗？去那边很有意义。Pakaenen ta patahka, kaen sa cira. Ma, i 'ayaw kami. Masakapah ho. Na hatini. Saan haw. Saan. Na, nay kamo kapah. Aka palasawad i, ko matiniay 有意义的。 Ya, pita'ong to mato'asay. Saan ko, ya. 为什么我们去那边祭拜？No anini 时代一直改变了。没有什么农作物都 kira， 只有一种了，没有 hafay，也没有什么。No i 'ayaway ri, awaay ko titi. Oraan o tipos, o panay, matiraay o fonga, o tali to kira. O sata'ong to mato'asay. Na ira to, hani ma kira na saksakay, 没有。 I 'ayaw a moli kinian ri. Ira to hiway mi, caay kalasawad kina sata'ong. Ahan ako. Hento iraan kira na 丰收节, nari ko herek no pitipos, sa mita'ong. Tamasadak kina na lipahak no niyaro'. Efac sa kiya sowal ako, micofay haca. I honi, teloc no niyaro', todong no sanga'. I 'ayaw 东西南北 ira ko pihalian. O takowan. Takowan, kakosong. 都有个角落。 Awaay ko dingki kira, nawhan ri. Ahay, sari, makayat ko kolong. 所有的牛 被牵走。 外围有, tira o sakatara taporo. Ira sa ira ko pala, 一小块一小块, no pakolongan. 以前的 no finawlan. O kolong no finawlan, tira caay i loma' ko pakolongan. Ira ko i loma'ay. I papotal no niyaro'. Papotal. No niyaro'. Sa ira ko 一小块一小块 sa ko pala kami. Naw pakolongan 'ayaw. Mato'asay. 以前 mikoliniw 是特别多了。 Mikoliniw 不是部落的人，外围的。Mahaen ko mikoliniway i 'ayaw sa ira ko todong no sanga' yo kamo. Sa, sowal sa 孙文正。 以前 'ayaway a 'orip ri, nawhani ri, todong no sanga', militafad ho kira. Kiyo pi'ada'ada ho, na matini ko polo, to, se o kilakilangan, 'aw'awlan, kinana polo, sanay no mako ri. Irang kina katengil no mako. 每次 pakongko a, sa kako. 从 kaka, faki, mama, lakowa', mama kira, pakongko. Maherek niyan sato. Pakongko. 一方面, cira ko ta, fafakiyen ko ta, pang kira, mikayatay taraloto. Mipahko, 所有的工作都在他们手上执行。 Tatanasa i kaka no niyam, tatanasa kitanan. 因为 lafowak 阶层最久。 Malasasafay. He. Pina miheca. 好几年捡垃圾，在太巴塱国小。以前那个太巴塱国小是富田国小。 北富国小。 北富国小。 政治的那个文化进来的时候才拖那么长。 才， 没有，不是，也是 部落。 Kamo to kaka ko mafana'ay to mahaenay, no manayat ko pipasafa no mita o lafowak. O maan kira pinang no kakakaka no mita a mihan, a mitena' Mitengil kami kira. Mitena' titaanan aka haw pasafa. Ira na kaka, mitengil ko lafowak. Icowa ko tangal. Sa, mahaen ko pitengil. Nawhan ri. 前面 miteka pasafa ari, 'aloman. 一到后面 miteka pasafa ari, ta'ak to ko tayal. 因为经济好了。那一年。 嘿。那几年啊。 那几年就经济好，我们就 Sanay no mako a moli'aw. No mako kafana'an ri, masa cikaka cikate. 阶层里面那么多人，明明听到长辈在讲什么，kita. Itira kako milinsiw ta. 每次我在阶层面对的时候，我讲话很顺，我不会吞吞吐吐，我讲母语 sowalen 然后我讲硬就是硬，为了团结。玩笑的时候又改变一个形象。Kako itiya mahaen a moli, 我也是吸收 itini i no kakaan. 每次 ini ko safa miholol, 我敢讲，我敢面对，因为我吸收的 i kaka 太多了。O safetfet no kaka 太多了，kakowanan. Aw cak kira. 所以 awaay katalawan ako i 'a'ayaw no 阶层 no mita mipaini. 因为阶层里面我什么工作都做过了。你有吗？你有台北回来，从来都不知道程序，他们敢讲？不可能。有的人我会讲母语，saan, nengnengen ako i ma'oway. Tano mapamapa, saan. 还都不知道程序，都不知道部落的文化，macowa. 还不知道 mipahko，从来没有 misowal，你没有资格。面对年轻人，paini ko matiraay han ako a moli, itira kako misiso to 教育 no 部落。每一次 itini ho kita misowal, 你看，我们下面三个阶层，反正 misowal 在那边有四个阶层，多了一个就毕业了。这个十几年，你教育 tira paini to, ya to, 不是说上来，maan hakiya 就不行了。我们的 a'asan calafi, han sa kami malidong. 所以 mi'aso'ayaw, 何况是他们没有参与，没有 mitengil to kongko no mato'asay ato sowal no kaka, 他们吸收的太少。Sa matira i ca, 他是 mahan, 孙明权。 'Aloman to mireng miso'ayaw, 不是那么简单。他讲完，我等一下能讲什么？都已准备好了。他讲的我就不讲了。Mahan, mihidateng, 我们坐下, misowal. 如果我先讲，他已经 mihidateng 的，等一下他一直这样讲，我等一下又另外再讲别的。O roma ko sowal ako a kami. Mahan kako itini i, ya, 不能再重复, yana ko sowal caka sa ko kapah, mahanay a moli sa. Sarikoray, 每次讲 kako i pisowadan. Aka palasawad i, a kapah ko matini sapipahko. Ano palasawad ho ri, 没有意义 to. Niyan cacay kira. Niyan cacay aca. Hay. Sowal sa kita i matini, pitapal ako, 最大的错误, itini pisowadan. Mako pitengil. Nawhan, 我的手那有。 Macowa, ira ko pakongkoay, 没有。 I 'ayaw ira, 三个阶层 pakongkoay. Kaka, kaka 是带动。Kihlakowa no hiya, no 'ayaway kira. 'Aloman kira. O kihlawic kira to taraan pakongko. O to no 'ayaway. Caira, ano ira ho ko lawic, mafana'ay, matirtir to, o latomay, o taranay, kati han mihiya ato lakowa, cima ko mafana'ay papelo, saan taraan pakongko to no 'ayaway. Sa caay pakaala, caay to pakaala ko ma'iwawa no anini to kongko no 'ayaway, 很有意义。 Ano mafana'ay micingraw papelo miso'ayaw ri, o tengil saan macombang ko pipaini to matiniay han ako ri. Niyan to o miliyas to kami kita misalafowakay no wala. 没有机会了 kita madeng to mi'ocil, faloco' tara pakongko saan ko kaka kira ko 每年, no, saan ri, 有时候 tara kita kami, 前年, haw, kita tara to, no, mitapala to, saan kanomani ira to laceles. O, tangasa i laceles ano ma. To caman caira ko pakongkoay. 五位 caira ko pakongkoay i roma tira laceles. Mahaca ko kalafi, 'aloman ko tanektekay no laceles kira. Matiniay sa 孙万富 iway, mafana'ay cingraw i, tatengil kami. Matay pakatengil 'ayaw, to no 'ayaw a 'orip, saan pakongko to kapah. 一直在变，一直在变 to ko 时代 matini ri. Caay pakatengil cangra ri. Awaay to. 可是呢, ira na sakakaay nira i misalatiwlay i, cima masalalanay to.